Ef þú vildir segja okkur bara í örstuttu máli, hvað Bahá'í-trú? Ég held að fyrir mig persónulega þá tengi ég Bahá'í-trúna við einingu mannkyns. Og það í raun að við erum öll, við erum eitt mannkyn, við trúum á sama Guð og að við erum hér á þessum jarðneska heimi sem áfangastað í okkar andlegri vegferð. Það er svona í grunni finnst mér sem að Bahá'í-trúin í raun og veru snýst og það er það sem að við sem Bahá'íar tengjum þegar við erum að ræða saman. Segðu mér þá, hvernig kynntist þú Bahá'í-trúnni? Ég ætlaði alin upp bara sem Bahá'í, þú veist, það nóg fyrir að segja bara í byrjun, sonur Jane og Matta, og þá myndu allir Bahá'íar vita hvernig þú ert að tala um. Og hvar ólstu upp? Hvar á landinu? Á Húsavík. Já. Mamma og pabbi koma til Húsavíkur og þau ætliðu mig og systur mín á Tyrklandi, svo ætliðu bróðir minn Daniel og við ólust upp sem Bahá'íar á Húsavík og í minninguna á manni náttúrulega mjög vel eftir Baldey Pétursdóttur að sjálfsögðu og Ínu Björgu og við vorum svona Bahá'í samfélagi á Húsavík á sínum tíma. Segðu mér, hvernig hefur Bahá'í-trúin mótað þitt líf? Mjög mikið, þú veist, mjög mikið. Þetta er ákveðið bara basic, þetta er grunnurinn þetta er minn grunnur, það er Bahá'í-trúin og ég held að ég tali fyrir marga þegar ég segi til dæmis að þó maður kannski sé ekki alltaf að lifa samkvæmt trúnni daglega, að þá sér Bahá'í-trúin sína. Maður kemur alltaf einhvern veginn tilbaka, finnst mér. Þannig að þetta er bara mitt svona öryggisreipi, þetta er sem ég trúi á og eru bara svona mín grunngildi, það eru kenning trúarinnar. Þú starfar sem lögreglumaður, hefur starfað sem lögreglumaður í mörg ár? 14 ár. 14 ár. Og hvernig hefur trúin hjálpað þér í þínu starfi sem lögreglumaður? Sko, þetta er góð spurning. Ég held að það hjálpar mér aðalega við fordóma. Það sem ég myndi segja, vegna þess að þegar þú starfar í löggæslu og það er enginn að kalla til lögregluna út af einhverju barnaafmæli eða þegar það er gleði, sko. Þú kallar til lögregluna vegna þess að það er eitthvað ástand. Og þannig að við erum ávallt að mæta á vettvang þar sem eitthvað neikvætt hefur oftast átt sér stað. Þannig að þú sem einstaklingur mótar svolítið með þér fordóma jafnvel í garð ákveðinna þjóðfélagshópa vegna þess að sérð alltaf það slæma. Þannig að ég tel að Bahá'í-trúin hefur raunverulega svona ákveðið mótvægi við þessa fordóma, ef svo má segja. Það er náttúrulega að snúa aftur til trúarinnar og það er grunnkenningar trúarinnar. Og myndirðu segja að Bahá'í-trúin sé svona hálfgerður, leggja áherslu á að fólk sé ekki haldið fordómum? Er eitthvað í ritum trúarinnar sem bendir á það? Algjörlega, ég meina, við erum eitt mannkyn undir Guði og þú veist, við erum hérna í þessum heimi, við höfum ákveðna þjóðfélagsstöðu, við erum rosalega upptekin af því að reyna að koma okkur áfram að raun hámarka okkar nytjar í þessum veraldlega heimi. En þetta er eins og ég var að tala áðan að þegar Bahá'íar koma saman og til dæmis ef þú mætir í Bahá'í sumarskóla að þá er titill og þjóðfélagsstaða og hvað maður segja, allir þessi stimplar, þeir skipta raun ekki neinu máli vegna þess að við erum að eiga samskipti og við erum að tala á þessu andlega leveli, myndi ég segja, þetta spiritual level sem við öll trúum á, þar að segja við Bahá'íar. Þú nefndir nefnilega einmitt á hana að eining mannkyns væri grunnkenning trúarinnar, er það ekki? Jú, klárlega. Hvernig myndirðu útskýra þessa kenningu svona í hnotskurn? Með einingu mannkyns. Hver er svona
Eru Bahæir þá að tala um allir í að vera eins eða? Nei, alls ekki. Við erum öll með okkar persónuleika og við erum öll ólík og með þetta eins og hefur verið sagt áður, eins og veit einhvern annan segja áður, við erum öll í einum garði en við erum kannski ólík blóm í einum garði. En við erum samt sem áður öll í þessari andlegri vegferð og ef þú ert að lifa þessu lífi einungis bundið við þetta jarðneska, að þá lifir í raun rosalega grunnhyggnu lífi, ef maður segja, þetta svo, þú veist, en þú ert að lifa fyrir eitthvað meira, þú ert í raun trúir því að þú sért hér sem sál á þessum áfangastað, að þá veistu það að þú þarft að gera meira fyrir þinn andlega þroska og til þess að þú njótir þín eða geti blómstrað þar að segja í næsta lífi. Og þessi hugsjón eða þessa kenning trúarinnar hið andlega, þær eru, þær stangast oft á við svona þessar pólitísku kenningar eða til dæmis eins og við tölum með mannréttindi eða í Charter of Fundamental Rights hjá Evrópusambandinu sem að í raun tala um þessa jákvæðu hluti og þessa í raun jákvæðu eiginleika mannsins og hvað við erum að gera, að fundamental munurinn þar og Bahæ-trúnni þetta andlega. Og ég mun kannski koma meira inn á það seinna þegar við förum að tala í raun þar áskorun sem við stöðum fyrir. Aðeins sem nefna líka, þú hefur starfað hjá Sérsveitinni, eða ekki? Jú, gerði það í nokkuð mörg ár. Tæp 5 ár. Nú það ekki rosalega álag sem fylgir því starfi. Og þá hef ég veltaði fyrir mér, hvernig hjálpar þá trúin í slíku álagi? Finnst þér þú finna einhvern styrk í því að leitar út trúarinnar einhvern hátt þegar þú ert við virkilega erfiðar aðstæður? Nei, ég get svo sem ekki sagt að við kannski sérsveitina per se, þú veist. Nei. Ég svo sem kannski ekki nefnilega. Þú lendir nú eins og lendir í miklu áfalli, var það ekki? Það var ekki skotið á þig eða hvernig var það? Jú, já, ég náttúrulega var í verkefni ásamt félögum sem var náttúrulega, já, gríðarlega erfitt, þegar svo maður segja. Já. Og ég man eftir því verkefni og hugsaði aðalega bara ég þyrfti að komast heim til ég átti á son, að komast til sona míns og það var svona kannski hvatinn að því náttúrulega bara að maður þurfi alltaf að vera á tánum. Já, þetta náttúrulega verið svolítið kannski togstreita hjá mér vegna þess að við náttúrulega sem Bahæjar, við trúum náttúrulega ekki, fólk á ekki að gegna herskyldu eða þess háttar og þó að sérsveitin sé vissulega tilheyrir lögreglu eining, tilheyrir ekki her, þá hún svona kannski næst því hérna á Íslandi sem að myndi falla undir einhvers konar skilgreiningu af því tagi. En nú síðustu árin hefur verið að vinna sérstaklega varðandi flóttamenn sem eru komið til Íslands, er það ekki? Þú sérstaklega í því starfi núna, er það ekki rétt hjá mér? Jú, ég fór úr sérsveitinni í aðra deild og það var alls ekkert auðveldari verkefni þar. Það stoðdeild ríkislögreglustjóra sem var stofnuð árið 2016 og í raun hlutverk stoðdeildar við framkvæmum fylgdir þegar að endanlega ákvarðanir eru að loka stjórnsýslustigi og það liggur fyrir að einstaklingur sé ekki bara að fá alþjóðlega vernd hérna á Íslandi og hann hefur neitað að fara ekki af sjálfsdáðum, fólk hefur yfirleitt þetta tækifæri að geta farið sjálft. En ef það ekki þá það stoðdeildin sem að framkvæmir fylgd. Og finnst þér kannski erfitt að þurfa að taka þátt í því að flytja fólk úr landi? Jú, gríðarlega. En þú náttúrulega þarft að hlýða lögum, er það ekki? Það gera náttúrulega Bahæjar þegar þeir eru að hlýða landslögum. Það mitt máli, sko. Í raun náttúrulega sem að stoðdeildin að gera per se ekkert ólöglegt. Við erum að framfylgja stjórnsýslu ákvörðunum sem liggja fyrir og það
þannig í dag náttúrulega, að það geti ekki allir fengið alþjóðlega vernd á Íslandi. En aftur á móti þá tel ég að þó að við Bahæjar fylgjum þeim lögum, að þá tel ég samt sem áður að þessar hugmyndir í raun þjóðríkið og landamæri, að þær stangast svolítið á við í raun hugmyndafræði trúarinnar. Á hvaða leyti þá? Já, eins og ég segi, landamæri eru mannanna verk. Landamæri eru ekki eitthvað sem var ákveðið af skaparanum eða ákveðið af spretta ekki af einhverjum trúarlegum forsendum. Og við sem Bahæjar, við viðurkennum alla sem jafningja og við trúum á allir séu jafnir fyrir Guði og við trúum á jafnrétti kynjanna, að í raun þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir sem þjóðfélag og sem mannkyn, að þær áskoranir eins og með loftslagsmál, sem að til dæmis er ein ástæða fyrir því að fólk er á flótta og mun vera á flótta, að við getum ekki leyst það sem eitt þjóðríki eða Ísland per se eða Svíþjóð per se. Það krefst þess að heimsbyggðin komi saman og finni einhverja sameiginlega lausn. Og á meðan að við erum með landamærin uppi og eins og við sjáum það sem er að gerast á ytri landamærum Schengen niður Miðjarðarhaf, þar sem í raun að það er að sporna gegn því að fólk komi og sæki hæli, að það klárlega er ekki eitthvað sem að Bahæ trúin, ég segi ekki standi ekki fyrir, en alltaf það fer, myndi ég segja, gegn þessari hugsjón trúarinnar eitt mannkyn undir Guði. Já, þessi kenning Baha'u'lláh, jörðin er aðeins eitt land og mannkynið þegna þess. Já, mér langar aðeins að byggja þetta þannig upp að ræða kannski aðeins staðreyndir og það sem að við stöndum frammi fyrir í dag. Það er þannig að það er 1% mannkyns sem er á flótta og ég er með tölur hérna frá Flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna sem segir að 79,5 milljónir manna var neyðst að flytja af búferlum. Þar eru 26 milljónir flóttamanna og 4,2 milljónir hælisleitenda. Og það hafa aldrei verið eins margir á flótta eins og í dag, sem er alveg ótrúlegt. Og í raun og veru hefur Rauði krossinn í nýrri stefnu fyrir komandi áratug. Þar segir að mesta vá mannkyns sé í raun loftslagsbreytingar. Og það sem að mun fylgja loftslagsbreytingum eru náttúrulega fyrsta lagi þessar þessi hlýnun jarðar og það er náttúruhamfarir sem að fylgja í kjölfarið og svo líka náttúrulega að fólk mun þá fara meira á flakk vegna þess að það verða átök sem munu spretta út af loftslagsbreytingum. Þannig að þetta er raun ekki eitthvað sem er að fara og þetta sýnir raun og veru hvað þetta er ofboðslega aðkallandi vandamál og það er einmitt það sem ég nefndi áðan er að þetta er ekki fyrir eitt ríki eða tvö að takast á við. Þetta er eitthvað sem allt mannkynið stendur frammi fyrir. Og hérna er með bara ritningur á Baha'u'lláh, hann segir the earth is but one country and mankind its citizens. Og þetta er svona grunnurinn af því náttúrulega sem við trúum. Og ég seti þetta hérna upp og svo kem ég líka með þessu sjálfan official Baha'i statement árið 2001. We are a single people inhabiting the planet Earth, one human family bound together in a common destiny, a single entity created from one same substance, obligated to be even as one soul. Og þetta er alveg meiri áttar, en ef við skoðum síðan hérna hægri hönd, að þá erum við með þjóðríkið, landamæri, þjóðernishyggju og popúlisma. Og þetta er eitthvað sem að þið kannist eflaust við. Hvað er það náttúrulega sem afmarkar þjóðríkið? Það eru náttúrulega landamæri. Og það er ákveðin hópur fólk sem býr innan landamæra og það tengir sig við tiltekna menningu. Það er ákveðið tungumál sem að fólk talar og þetta í raun skapar svona ákveðið barrier
fyrir fólk á milli ólíkra hópa. Við tengjum okkur sem Íslendinga mögulega, aðrir sem Svíar og þar fram til göttunum. Þannig við verðum jafnvel pínu paranoið gagnvart öðrum sem tilheyra öðrum ríkjum. Og ég hendur svo hérna fram vegna þess að við höfum séð þetta rosalega mikið núna út af þeim flóttamannavanda sem má rekja, til dæmis við förum aftur til 2015 og hvað þetta raun hefur gert við Evrópusambandið. Að þetta hefur orðið líka til þess að öfga hægri hópar hafa risið, að populismi hefur orðið gríðarlega, hefur fengið byr undir báru og þetta eru allt saman, þetta eru þróanir sem eru í raun hættulegar og fara náttúrulega gegn því sem við sem Baha'íar trúum og stöndum fyrir. Frjálslyndi og einstaklingshyggja og lýðræði, þetta eru náttúrulega mjög jákvæðar pólitískar hugmyndir. Það að við erum frjálsar verur, við getum gert það sem okkur sýnist og að við styðjum trúfrelsi og það fram til götunum. En þessi hugmyndafræði, hún samt sem áður veraldleg. Það sem aðgreinir finnst mér Baha'i trú og það að við séum samt sem áður trúum á jafnrétti og þar fram til götunum, það að við erum þessar andlega verur og þess vegna eru við allir jafnir frammi fyrir Guði á meðan að ég tel að svona lýðræðislega kenningar og mannréttindi sem eru frábær, þau eru samt ekki byggt á þessum andlega grunni. Og svo alltaf með blessaðan hnattvæðingin, það eru skiptar skoðun hvort að hnattvæðing sé jákvæð eða neikvæð. Vissulega það þannig að það hefur orðið aukið óréttlæti í heiminum vegna hnattvæðingar, en samt sem áður hefur dregið úr fátækt. Þannig að þetta náttúrulega bara svona debate sem fólk getur átt hnattvæðingu. En í grunninn hnattvæðingi líka sú hugmynd að það sem gerist á Íslandi, það raun varðar allt mannkynið. Það hefur áhrif á hluti sem að gerast til dæmis á Spáni eða einhvers annars staðar. Þetta ekki bara staðbundið við það ríki þar sem að eitthvað tiltekið ástand Og ég ákvað að setja hérna inn að áskoranir samtímans eru ekki á valdi þjóðríkisins að leysa. Einstaklingshyggja og eigin hagsmunagæsla ríkja verður að ríkja fyrir heildarhagsmunum mannkyns sem fólgið í kenningum trúarinnar. Landamæri, fátækt og óréttlæti eru mannanna verk. Hérna fann ég frá allsherjarúst réttvísinnar frá árið 2015, þar sem að það barst fyrirspurn til allsherjarhússins frá Baha'i samfélagi vegna þeirra áskorana og það sem var að gerast árið 2015 með flóttamannastraumnum. Og hérna eru leiðbeiningar til þar sem allsherjarhúsið að gefa til þá í raun local spiritual assemblies. In considering how to guide your community in responding to the situation, you should assist the friends to steer away from becoming entangled in its political dimension and to strive to uplift the vision of their compatriots by calling attention to the root causes of the issues mentioned above and the teachings of the faith that addresses them. May the friends endeavor to raise the level of their discourse by referring to the relevant spiritual and moral principles, avoiding being pulled in the conscious, political or social debates, and refraining from making comments that are contentious, ill-tempered, prejudicial or divisive. Þannig að þetta eru góð fyrirmæli hérna til okkar Baha'i. Og að lokum, the essence of wealth is love for me. Who shall loveth me is the possessor of all things, and he that loveth me not is indeed of the poor and needy. This is that which the finger of glory and splendor hath revealed. Nú þá ætla ég bara eins og segja að opna fyrir hljóðnemann og þeir sem að vilja tjá sig eða spurja. Já, gjörðu svo vel. Já, mér langaði það Ómar þekkir kannski þessi flóttamanna vandamál og svona. Ég hef oft haft það í huga hvað liggur fyrir mannkyn að gera í varðandi þetta. Og við veitum það kannski að eins og Baha'u'lláh segir að jörðin eitt land. En það náttúrulega
nokkur tugi ára, ekki hundruði ára að sameina en við náttúrulega virðum menningu hvers lands og landsvæðis fyrir sig. En í varðandi þetta flóttamanna sem náttúrulega orðið afleitt og maður náttúrulega hryllir hugur við ástandi hjá þessu fólki að hvort það hafi verið eitthvað svona grundvöllur eða Ómar hafi heyrt eitthvað það, að rætt eitthvað hvað væri hægt að gera í þessu, til dæmis við þekkjum svona eins og alþjóðaher, eins og var í Serbíu, að þar kom þarna, eða ekki bara United Nations eða ameríski herinn og stöðvaði þetta skelfilega stríð sem var þar, hvort það væri hægt að skapa eitthvað svona alþjóðaher til þess að taka þessa kannski menn frá völdum sem kannski að gera eyðileggja sem sagt fyrir sinni þjóð. Við þekkjum marga svona menn sem að hafa sem sagt eyðilagt allan Mugabe, það ekki, sem að til dæmis í Afríku sem að raun og veru steyptið í fátækt og eins í Venezuela og annars staðar. Hvort það væri hægt að skapa þannig að tryggja ástandið í landin þannig að fólk þyrfti ekki að fara með einhvers konar aðstoð eða svona. Sko ég búinn að fara náttúrulega marga hringi með þetta og velt þessu mikið fyrir mér og einmitt sem þú ert að nefna, en sko ég held í grunninn og þegar maður skoða eins og skilaboðin sem allsherjarhúsin er að senda frá sér, að leið og önnur ríki eru farin af afskipti af innanríkismálum annarra ríkja, þá er þetta orðið gríðarlega pólitískt. Og það finnst mér vera einmitt svolítið þráðurinn og það sem að trúin alltaf líka og er að segja okkur að við Bahæjar eigum að reyna að forðast eins og mögulega getum að taka þátt í pólitískri umræðu, vegna þess í rauninni við trúum því að það er engin pólitísk lausn fyrir þessum vanda. Vegna þess að stjórnmálin þau snúast ávallt náttúrulega það er alltaf þessi ágefni völd og að menn séu það einhvern veginn að þjónusta eigin hagsmunum eða hagsmunum tiltekins ríkis. Og því miður er það þannig að til dæmis með Sameinuðu þjóðirnar að þó að hugmyndir og hugsjónir Sameinuðu þjóðanna séu mjög flott, að þá er það alveg spurningmerki hvort hún sé raun og veru að skila það sem ná að skila af sér. Við höfum bara séð það með öryggisráð Sameinuðu þjóðanna að þau geta varla gripið inn í það sem við myndum ætla að þau ætla að gera vegna þess að ríki eru að víta á hvort annað. Þannig ég tel að sem Bahæi að lausnin í raun, og ég er ekki að fara að koma inn með einhverja lausn á flóttamannavanda heimsins, en í grunni snýst það að þessi gildi trúarinnar, að við séum jöfn fyrir Guði, að ef þú samþykkir kenningar Baha'u'lláh og þess vegna eru að tala að Bahæ samfélag sé svo mikið þess að virkja sitt local spiritual assembly, að við séum að tala við fólk, að við séum að reyna að fá fólk til að fá breytingar að innan, að það sé í raun langtíma lausnin við þessum vandamálum sem við stöndum fyrir. Það er að þú samþykkir kenningar Baha'u'lláh og að fólk samþykkir kenningar Baha'u'lláh, þegar þá mun það í raun átta sig á því að lausnin við þessum vanda, hún felst ekki í political solution. Því miður, það er bara ekki hægt. Þegar við erum alveg að sjá það bara að stjórnmálin, þau hafa ekki svörin við þessu vegna þess að það ríki eða það world order sem við búum við í dag, það er náttúrulega búið að skapa það ástand sem við lifum við. Þannig að það þarf eitthvað annað. Og þar held ég að trúin komi inn í. Ég er með spurningu. Já. Ég vinn með að skoða ofbeldi gegn innflytjendakonum og við sjáum það að ekki einungis undanfarna mánuði heldur bara ár að þá er lögreglan síendurtekið að brjóta á mannréttindum innflytjenda og mannréttindum flóttafólks og við erum með lögreglustjóra sem er að koma í fréttamiðlum með rasísk komment og falskar staðhæfingar
innflytjendur og í sambandi við ofbeldi og annað. Og eins og með, þú veist, þetta með að lögreglan að mæta heim til fólks sem miðja nótt til að koma í veg fyrir fjölmiðlafár og það eru dæmi þar sem að, þú veist, leikskóli ekki eins og látið vita, bara einn daginn kemur barnið ekki í leikskólan og allt dótið þeirra ennþá í leikskólanum að því að það var mætt heim til þeirra miðja nótt og sendu í landi og hvernig réttlætir maður þetta? Hvernig réttlætir maður að vinna með þessu þegar, þú veist, í svona innsta kjarnanum sínum trúir maður á einingu mannkynsins? Þetta væntanlega bara spurning þá bara til mín persónulega hvernig ég get í raun unnið mína vinnu verandi Bahai, ef ég að Já. Það eins og ég segi sko og sagði í upphafi að náttúrulega það sem stoðdeildin að gera og hún náttúrulega ekki að brjóta lög. Þetta með að, eins og tala að mæta til fólks miðja nótt þess áttar, ég veit náttúrulega bara til þess að í raun að við séum að mæta rétt fyrir brottför og almennt það þannig náttúrulega ef fólk að fara hérna og þarf að fara á áfangastað, oft þurfa að transita þannig að almenningur til dæmis að vakna klukkan 4, eitthvað svoleiðis að fara ná flugi út og það í raun sami prótókoll og stoðdeildin hefur verið að vinna eftir. Og við náttúrulega fylgjum bara þeirri útlendingalöggjöf sem hérna á Íslandi. En ég skil alveg hvort að segja, Linda, og þetta alveg fair question og þetta líka ákveðin togstefna sem ég hef haft hjá sjálfum mér vegna þess að að ég tel að lausnin felist ekki í því að við séum að senda flóttafólk hægri og vinstri eins og hefur verið að gera með þessa Dyflinnarreglugerð, þar sem raun verið að jöggla hælisleitendum hægri og vinstri þess að enginn vill axla ábyrgð. En sko En eins og með Dyflinnarregluna að Evrópusambandið lagið núna búin að segja að Dyflinnarreglan ólögleg og á móti mannréttindum og það er ekkert verið að deila það að lögreglan að fremja mannréttindabrot og eins og bara ef við tölum óléttu konuna fyrir nokkrum mánuðum sem var send 3 vikur áður en átti að eiga í 30 klukkutíma flug. En ef það málið, og ég virði algjörlega þína skoðun, af hverju það ekki í raun verið að kæra lögregluna fyrir að vera að brjóta mannréttindi? Lögreglan hefur verið kærð fyrir, en þetta náttúrulega snýst Útlendingastofnun. Útlendingastofnun eina stofnunin sem hægt að kæra til og Útlendingastofnun eina loka valdi og þegar Útlendingastofnun kemur með ákvörðun að þá ekki hægt að kæra hana samkvæmt lögum sem líka mannréttindabrot samkvæmt svona alþjóðlegum mannréttindastöðlum. Ég held að alla úrskurði getur alltaf kært, þú getur alltaf að fara með það fyrir dóma. Þú getur ekki kært úrskurði frá Útlendingastofnun? Já, sko, náttúrulega ákvarðanir Útlendingastofnunar eru teknar á stjórnsýslustigi og allar ákvarðanir á stjórnsýslustigi eru kæranlegar. En þú ert náttúrulega að segja með kærunefnd útlendingamála sem í raun á að veita Útlendingastofnun ákveðið aðhald og ef að fólk unir raun ekki þeirri ákvörðun sem að kærunefndin kemur með að þá getur alltaf farið með það mál fyrir dómstól. Það í íslenskum lögum. Nei, þú getur ekki kært ákvarðanir Útlendingastofnunar. Útlendingastofnun hefur endanlegt vald, það ekki hægt að kæra ákvarðanir Útlendingastofnunar. Það 100%. Þetta vinnan mín, þannig að þetta það sem ég vinn með. Já, ég bara hvernig svona, hvernig finnir maður hvernig finnir maður þessa réttlætingu, sem Baha'is með þessar skoðanir, hvernig að vinna í þessu umhverfi?
Sko ég held einmitt eins og þetta tala sko, og þetta eins og ég talaði með þjóðríki áðan og við sem að fara að afnema landamæri. Ég held að það einhver þróun sem mun eiga sér stað hægt og rólega. Ég held að það sé ekki þróun sem mun gerast þannig að allt í einu verða öll landamæri felld niður og frjáls för í raun verður leyfð. Heldur erum við kannski að sjá þetta í einhvers konar mynd eins og með Evrópusambandið. Að það verða einhverjar blokkir sem munu rísa og fólk kannski tengi sig meira innan ákveðins ramma, eins og fólk innan ESB þó að reyndar það sé ekki alveg eins og átti kannski mögulega að vera fólk meira en þá tengja sig við þjóðríkið frekar en að tengja sig við sem að vera evrópskur ríkisborgari ef svo má orða og þannig muni í raun kannski heimurinn stækka sem að lokum vonandi verða þannig að við í raun tengjum okkur sem ein þjóð undir Guði frekar en að við séum bundin einhverjum ákveðnum landamærum eða afmörkunum. En ég samt að svara þér Linda því ég Bahai og hef alist upp náttúrulega á heimili, Bahai heimili, að vinnandi við það sem ég geri, þá veit ég það að ég virði mannréttindi á öllum stundum og ég veit það að þegar ég að eiga við viðkvæma hópa að þá vinn ég það af eins miklum heilindum og mögulega get, af nærgætni og af virðingu við fólki. Það bara eitthvað prinsip mér sem að ég bara fengið sem Bahai og það raun mitt leiðarljós þegar ég að vinna við mín störf sem eru gríðarlega krefjandi. Einmitt. Mér finnst þetta áhugavert að fá svona innsýn í hvernig umhverfið ekki eitthvað sem þú sem einstaklingur skilur, en bara svona umhverfið í kringum sem að fylgja fólki úr landinu. Hvernig myndirðu segja að þetta einkennist af, eins og við erum að sjá, við náttúrulega bara sjáum á fjölmiðlum og fjölmiðlar sýna bara þegar það kannski aðeins ýktara, en við höfum séð myndbönd af lögreglu draga útlendinga út úr kirkjunni og svona eins og með þegar konan var ólétt að lögreglan lagði fyrir utan spítalann og var að flæða herbyggjarnar með lögregluljósum í 6 klukkutíma og svona, hvernig einkennist svona yfir höfuð, bara svona andrúmsloftið innan þessar deildar og hvernig viðhorf þeirra gagnvart innflytjendum? Já, náttúrulega í fyrsta lagi, þú náttúrulega núna að draga ályktanir af hlutum sem að þú náttúrulega lest í fjölmiðlum og sérð sjálf. Ég náttúrulega í raun í þeirri aðstöðu, þó ég þekki ekki kannski til tiltekin mál sem þú ert að nefna, en ég veit hvernig deildin fungerar, ég veit hvernig hún vinnur og til dæmis þegar við erum að skipuleggja fylgdir, þar sem við erum farið með hópa fólki, að þá eru alltaf með óháðan aðila og höfum verið með frá mannréttindaskrifstofunni sem að það að observa og monitera að það sé raun vera að virða mannréttindi á öllum stigum. Og það líka við fylgdir sem eru unnar á vegum Frontex, að það alltaf svokallað monitor borð. Rauði krossinn, við vinnum líka náttúrulega, erum í samskipti við Rauða krossinn sem náttúrulega gegnir þessu talsmanna hlutverki. Þannig að það fullt af stofnunum sem eru að fylgjast með framkvæmd og vinnu bæði útlendingastofnunar og stoðdeildar. Þannig við erum ekki að koma að segja, við erum ekki að ganga og gera sem okkur sýnist, við erum undir stöðu aðhaldi og ef það grunur brot að þá tekið á því rétt eins og bara með lögregluna almennt. Og það fólk sem ég vinn með í minni deild, ég veit að þetta allt saman topp fólk og það vinnur mjög faglega. Má ég aðeins koma hérna inn í? Heyrið þið kannski ekkert í mér? Já, ég Já. Ég hef nú svona aðeins eftir böngum fylgst með störfum lögreglunnar á þessu vettvangi og ekki hvað síst ef að Ómar hefur komið þar að. Og það sem ég hef séð og ég var til dæmis mjög, fannst það mjög flott þegar að alltaf fara að flytja fjölskylduna úr
sem að hafði neitað að fara og gat ekki farið í raun og veru, en lögreglunni hafði verið skipað að flytja þau í burtu og fylgja þeim með fólkvöld. Þegar að barnavernd var síðan kölluð til sem að síðan stoppaði flutningin á sínum forsendum. Þetta var mál sem að ég veit að Ómar kom að og mér fannst lögreglan bregðast þarna frábærlega við að koma í veg fyrir svona hálfgerðan skandal með því að kalla til aðila sem að gátu stoppa þetta. Hins vegar er þetta rétt hjá Lindu að með ákvarðanir hennar skulu fá að standa óhaggaðar og núna liggur einmitt frumvarp fyrir Alþingi Íslendinga sem að verður væntanlega tekið fyrir eða verið að taka fyrir. Minni að flutningsmanneskjan sé Rósa. Það sem að hægt að vísa ákvörðunum útlendingaeftirlitsins til kærunefndar. Þannig að ef að þetta eins og Rósa segir, eins og Linda segir að hefur verið, að þá mjög líklegt að það verði þarna breytingar á. Það ekki eðlilegt að Útlendingastofnun hafi eitthvað alræði og sé í stöðu til þess að fara á gráu svæðin í lögunum án þess að það sé tekið til endurskoðunar. En Ómar, þetta var frábært innlegg hjá þér, fannst mér, og þetta hreyfir við mörgu sem að bahæjar, sem að ekki bara sem að starfa við þessi mál, við mál innflytjenda og flóttafólks, heldur, náttúrulega engin bahæji sem að út á vinnumarkaðinum eða yfirleitt alltaf í samneyti við annað fólk sem að við erum ekki í tómarúmi þótt að við séum að reyna að vera ópólitísk og að láta skoðanir okkar ekki vera til sundrunar, að þá þetta samt búum við í samfélögum þar sem öll þessi mál snert okkur alltaf. Ég út í Bretlandi og megin ástæðan fyrir til dæmis að Bretar ákváðu að ganga úr Evrópusambandinu voru einmitt innflytjendamálin. Það var megin ástæðan þótt að margar ástæður aðrar hafa verið taldar til. Evrópusambandið hefur oft verið hilt sem svona baby step á leiðinni til sameiningar mannheimsins, en þarna verða þessi máli til þess að ríki, mjög mikilvægt ríki í Evrópu, segir sig úr þessum samtökum og það ekki heillavænleg þróun. En á sama tíma að þá erum við að horfa á þennan aukna straum flóttamanna, þú veist, ekki bara inn í Evrópu, heldur inn í Asíu og náttúrulega inn í Suður-Ameríku og Norður-Ameríku líka, þótt að það sé minna, vegna landfræðilega. En það sem að mér finnst vera grundvöllurinn og aðalástæðan, þú nefndir loftslagsbreytingar sem eru vissulega, en það eru loftslagsbreytingar sem er í andrúmslofti þeirra sem að styrjaldirnar eru háðar. Og þetta að flýja, það að flýja til þess að bjarga lífi sínu og fjölskyldu sinnar. Það ekki að flýja vegna þess að það getur ekki séð fyrir sér ef það væri friður í landinu. Það bara ekki friður í þessum löndum og það þetta. Þess vegna bahækenningarnar, þær eru mjög skýrar það að grundvöllur fyrir einingu mannkynsins, fyrsta skrefið að koma á friði í heiminum. Það fyrsta skrefið. Og það ekkert sem að getur komið í veg fyrir það, Jafnvel að loftslagsbreytingar og aðrar vár sem að stuðla að okkur allstaðar að þær verða ekki yfirstignar nema að við getum gert þetta á friðsamlegan hátt og getum haft samskipti við hvert annað á friðsamlegan hátt. En það ekki einmitt máli svona að við erum að sjá það núna að þetta einmitt áskorun fyrir allt mannkynið og það einmitt það sem að vekja fólk til umhugsunar að þetta þurfa að takast á því saman og við getum ekki verið að hugsa þjóðríki per se alltaf og hvað okkur fyrir bestu, þetta snýst heildarhagsmuni. Já, en við vitum það að óheftur og
að það kerfi sem að hefur fengið að ráða mestu síðastliðina öld og kannski lengur aftur, það hefur náttúrulega algjörlega brugðist og þeir nota, heimurinn ekki góður þannig lagað. Þeir nota skelfingarnar alltaf til þess og hædjakka þessum hugtökum sem eins og sem við erum að trúum að hafi sérstaka á andlega meiningu. Þeir bara hædjakka þessum hugtökum til þess að halda þessu ástandi þar sem að 1 eða 2% heimsins á 99% af auði heimsins og svo framvegis. Það þetta sem við verðum að glíma við líka og þess vegna svona hættulegt fyrir okkur að taka mikið mark á því sem að raunverulega virðist vera svona almannarómur og fréttamiðlar og allir ausa í mann á hverjum degi. Þetta ekki allt saman, þú veist, rétt samkvæmt okkar skilningi sem bahæjar. Einhverjar fleiri spurningar? Elsa, gerðu svo vel. Ekki kannski beint spurningu, en ég bara finnst mjög gaman að heyra Ómar. Og já, takk Ómar. Og ég verður bara að hugsa hvað varðar öll þessi mál, friður, umhverfismál og svo framvegis. Og bara mál allra manna í heiminum að þetta svo mikið byggir á því að það verður breyttur hugsanaháttur. Og það eitthvað sem gerist mjög svona innanfrá, ímynda ég mér, meira eða minna. Það mun ekki koma frá toppnum og niður, heldur eitthvað, hvernig það bara gerist innra með okkur öllum. Og kannski leggjum við að mörkum með því að tala á þann hátt, sko. Ég að ímynda með það, maður getur gert eitthvað á sínu heimasviði með því að ræða málin út frá bara sjónarmiðum, sko. Það ekki annað sem ég fram að færa. Nei, þetta bara frábær punktur, Elsa, og ég held einmitt þetta við komum alltaf aftur til þetta. Það rosalega freistandi að vilja henda sér í umræðuna og vera á samfélagsmiðlum og taka einhverja afstöðu, sérstaklega þegar maður horfa sem að gerast niður Miðjarðarhaf. En það þess vegna sem að fyrirmælin frá Allsherjarhúsinu eru að við eigum að forðast að taka political debate málefni vegna þess að kenningartrúarnir eru alveg 100% solid og þú sér það bara, þú horfir sem að gerast og þú horfir á kenningartrúarnar einingu mannkyns, jafnrétti og réttlæti að með því einmitt að tala við fólk og með því að fá einstaklinga til þess að sjá þetta og eins og segir, kemur að innan að það eina leiðin til þess að ná einhverju framtíðarlausn á vanda. Ég held að það sé alltaf hættulegt ef maður fer á einhver svona opinbera vettvang og allir að fara að ræða þessi mál, að fólk allir að reyna einhvern veginn að stimpla þig inn í pólitíkina og hvar þú ert á ásnum, þegar að okkar hugsjón bara allt öðruvísi. Daniel, það ekki að segja neitt? Jú, já, það var að segja bara. Takk fyrir þetta mjög fróðlegt og auðvitað þetta mjög hot topic eða þannig, þetta mjög gagnrýnt og þannig, en eins og Linda kom að líka, auðvitað fjölmiðlar, samfélagsmiðlar skipta rosalega miklu máli í þessu, eins og ýktarumfjallanir og að hver sem í dag þannig sem samfélagsmiðlun getur farið á þessu pólitíska umræðu, byggt kannski á upplýsingum sem kannski ýktar eða ekki sannar. Og eins og komið fram áðan líka, þið náttúrulega getið ekki tjáð ykkur bara beint svona mál hér og þar, en það búið að taka ykkur af lífi á samfélagsmiðlum saman dag kannski að fara með í einhverja svona fylgdir. Þannig það sé mikilvægt í þessari umræðu líka að við byggjum upplýsingar okkar, við höfum ekkert innsýn inn í allt sem gerist á bak við tjöldin, eins og ísjakinn sem 10% fyrir ofan og 90% fyrir neðan. Þannig að það sé líka mikilvægt í þessu að við byggjum okkar upplýsingar þannig sé að því sem við sjáum í fjölmiðlum, samfélagsmiðlum og við sjáum það í allir sem Trump öllu, hvað satt og hvað ekki. En annars bara mjög flott og virkilega, já, þörf og góð umræða. Já, mér finnst mér, ég var til að heyra svona meira
þú veist, ferlið og svona innsýn inn í þitt starf. Þú veist, hvað að gera, hvernig þú nálgast þetta og eins og ég nefndi áðan, svona andrúmslofti í kringum þetta og hvað eru reglugerðirnar og með hverjum eru þið að vinna og svona. Þú nefndir á Rauða krossinn og það er alltaf einhver sem er með ykkur og svona og þetta og líka eins og þú sagðir með þetta með áðan langar að segja með svona political debate að ég held sé bara mjög ósammála því að sem Bahai að þau eigum ekki að taka þátt í pólitískum umræðum, við eigum ekki að taka þátt í flokkapólitík en Bahai trúin í eðli sinni er rosalega pólitísk og hún er rosalega svona heitt að vinna að svona pólitísku heimhugmyndafræði og er að vinna mikið með Sameinuðu þjóðunum og svona og þetta er áhugavert en auðvitað, þú veist, það er náttúrulega margar hliðar og ég held að þótt, þú veist, og það er náttúrulega alltaf gott að vita af góðu fólki sem beri virðingu fyrir og eins og þú nefndir í byrjunni, þú veist, hvað hjálpar með Bahai-trúna að vinna á móti fordómum og öðru, skilurðu. En, þú veist, ég vinn, þú veist, innan í þessu flokki, þú veist, mínar upplýsingar eru ekkert að koma frá bara fjölmiðlum, þú veist, ég vinn með lögfræðingum og ég vinn með, þú veist, fólki og, þú veist, ég vinn með fólki sem hefur farið gegnum þetta ferli og stóð eins og með Útlendingastofnun, þú veist, Útlendingastofnun ræður mann inn til sín og það er ekki lögreglan en þú veist áhugavert að vita hvernig þau vinna saman af því að Útlendingastofnun í eðli sinni er rosalega rasísk stofnun og hún ræður til sín fólk til að vinna með börnum undir fölsku flaggi til að komast að því hvort að börnin séu í raun og veru yngri en 18 ára og svona vinna sér inn traust og svona þannig það er ekkert bara úr fjölmiðlum og ég held að þótt að eitthvað komið í fjölmiðlum það þýðir ekki að það sé verið að blása eitthvað upp. Ég meina þetta er rosalega svona inflammatory, þú veist, svona topic. Þannig að mér finnst það áhugavert að fá meiri innsýn inn í svona reglugerðina og ferlið og hvernig þið er að vinna að þessu. Já, og Rafaela var að segja hversu miklar upplýsingar þau fá, hversu miklar upplýsingar þið fáið áður en þið farið inn í máli og eru að sækja flóttamenn. Linda, segðu mér, við hvað starfar þú? Afsakið, ég er að gera rannsókn ofbeldi gegn innflytjendakonum á Íslandi. Væri þú til í að vera með umræðu það næsta laugardag? Það væri tilvalið efni til að ræða út frá kenningu trúarinnar. Já, það er ekkert mál. Glæsilegt. En ég verður til að heyra. Já, nú sko þakka þér fyrir það. Þannig að þá verður ég verð þá í sambandi við þig, Linda, í sambandi við það allt saman. En Ómar, þú kannski svona einhver loka orð. Áður við slítum þessu. Nei, sko, ég held líka eins og sem að Linda var að nefna sem að ég held að væri mjög gaman að heyra Ég væri til að heyra bara meira frá Lindu hvernig hún telur að Bahai-trúin sé mjög pólitísk. Af því að mér oft langa að taka með þessa pólitísku umræðu varðandi trúna en ég þarf alltaf að halda aftur af mér vegna þess að ég þarf stöðugt að minna mig á það að lausn vandamálsins felast ekki í pólitískri lausn. Og það er vegna þess að öll stjórnmálaumræða og öll stjórnmálaleg uppbygging, hún snýr að hinu veraldlega, hún snýr þennan heim. En við erum fyrst og fremst andlega verur sem erum hér á þessum áfangastað til þess að rækta okkar andlega þroska. Þannig að við getum ekki, það felst ekki í einhverjum pólitískum strúktúr. Það þjónar ekki hagsmunum sálarinnar. Það er bara hið líkamlega. Þannig að til dæmis eins og með Sameinuðu þjóðirnar, við tölum það líka áðan, að það er mjög pólitískt batteri.
það batteri í dag sem að ég sé, sem að mér finnst sem Bahai að maður svona getur virkilega tengt sig við og ég væri til að kynnast betur, það eru störf Rauða krossins. Vegna þess að Rauði krossinn eru sem sagt frjáls hagsmunasamtök sem eru passa upp á neutrality. Þeir eru ekki bundnir neinu ríki og þeir í raun eru ekki að eina markmið þeirra er að aðstoða fólk sem er í neyð. Og ég var að tala við hérna einn hjá Rauða krossinum vegna verkefni sem ég er að vinna. Hann var að segja mig frá því að þegar Rauði krossinn er að fara á átakasvæði og ætlar hann að setja upp búðir, að þá fara þeir og þeir hitta til dæmis þá vígahópa og þá vopnuðu hópa sem eru á því svæði og fá samþykki til þess að reyna að koma þar inn og hjálpa fólki. Og þannig að þeir eiga dialóg við bara Talibana eða Al-Qaida eða aðra hópa og semja að fá að vera hana til þess að aðstoða fólki. Á meðan að svo sér til dæmis eins og NATO. Ef NATO ætlar að fara inn á átakasvæði, að þá eru sett einhver ákveðin skilyrði, vegna þess að það er einhver hagsmunagæsla. Þannig að ég vildi bara aðeins koma inn á þetta, en það væri áhugavert að taka umræðu einmitt Bahai-trúna og bara á pólitík. Vegna þess að ég ætla að segja alveg á kristaltæru frá mínum Bahai-dinu séð að við verðum að passa upp á það sem Bahaiar að við séum alltaf stöðugt að vinna af kenningum trúarinnar og það sem að kenningar trúarinnar standa fyrir. Vegna þess að sú heimsmynd sem að Baha'u'lláh talar hún er ekki í þeirri pólitískri mynd eða þeirri pólitískur hugsun sem að ríkir í dag. Vegna þess að við gerum ráð fyrir að þá er fólk fyrst og fremst hérna sem andlega verur að reyna að eiga gott líf en að undirbúa sig undir þá áformandi ferðalag sálarinnar. Takk kærlega fyrir Ómar, ég veit að við erum ekki búin að ljúka því að ræða þetta náttúrulega. Ég veit að Linda hún ábyggilega leggja eitthvað til málana og fleiri. En Linda, þú verður næst, þannig að þá getum við rætt þetta betur og frá öðrum hliðum þessi mál og það verður spennandi að hlusta á þig og ræða við þig þessi mál sem líkt út af flóttamönnum og slíkum málum. Þannig ég vil þakka bara öllum fyrir sem mætti í dag og ykkur velkomin að koma aftur næsta laugardag klukkan 4.